Lake rong, longni do. Pulote, labangso nangtum labangso atovar kehang. So, labangso election pipe nangtum vote piji pu ma pipe pulo. Itum kipu abang ke pipe. La abang ke rat lo. Ako neli ke, pini ningje dak lo, media ta pitame, diphang ke direct sus tame lake. Ne si chak daji. Jongsi kali pute ako neli ke army along ta pherere, police along ta pherere, hele pen ta pherere, kamam pen ta pherere, lake media along ta pitame. Jongsi pute neli hem bangon iphan nang amo, nang si keningje pute, ne si keningje. Lake neli pini rat athengno ningje dak ko. Ahok lo lake. Election time si, oh, pipe. Alangtum si chak ave pulo tangte lake ekdom rat lake neli ke. Neli ke kithi aphan pherere. Kithi aphan pherere. Apotsi la rat atum aphan la pini nelitum labangso dharna kepedo nangkok. Rat atum pen itum kachesong nangkok, methang akam ongdung pen. Pini nelitum chiri bup pen itum ke pini karjap pen pini nelitum labangso slogan kehang nangkok ke nelitum akesu theklok apot. Lahelo. Apotsi nelitum ke Inglong arat osomar school kachar. Non ke first time lo kachesong, tangte labangso chunchi pute nangtum chesong thulang labangso. Lake nelitum ke iri. Tangse tovar aphan abang ke nelitum ke longvek nangji. Sorkar pen nelitum aphan ke nelitum pipe tik so ke nelitum ke iri re. So dharna kedo nangkok lo. Ilitum ke political wing pen kali. Amuka BJP heno pu nangtum puamde, Congress heno puamde, ASDC heno ni puamde, APHLC heno ni puamde, itum pini karjap nang, ba labangso kachesong nang to kangchir ke. Kenangsot nei ke ningkan 63 dak Tarapung along nelitum dolo. Tekeng nar pen chenglok. Boiphe tame itum kedam kevang kesung nei ke, akesung nei sak lang tovar ajoine. Apotsi nelitum ke komane bangso dalup langte charchong ponsi pon nangji. Komane bang thilo lo tangte hadak ajo pen nang charchong si daham chiva nangji. Lapu akesung. Lasi, kedamtang 2021 ningkan MP atum, CM atum dak, Dherla Tokbi arong along rot hem pen vangsi nelitum nangchak tekanglo. Jongsi la non iphongphong jongta nelitum nangpahaidet pulo tangte, nelitum ke vote jongsi haidet pulo tangte tovar ke nangkepilo. Lapen nangpi-etlo, sanction-etlo pusi nangpulo. Jongsi haidet lapen tovar chun pamelo tangte anisan chupui nang pute MP Horen Sing Bey ta ningje tekanglo. Sitame pi labangso, labangso kachak punalo. Tovar si chunche jo. Labangso kachak atum theklongdetlo. Pini arisa labangso ni alangtum ke rot hem pen vang amat, angsong ja pro amat joikelo. Pini akasiksak nelitum Tarapung kedo prong atum. Laso apot nelitum akangchir kelo. Pini itum ke political pen itum sorsa lamde. Lapen political wing pen itum labangso dharna karjap kali. Bonta itum kresong ke. Tovar nangji. Tovar along si itum dak, me dopo. Jikunu itum akar-i dam nangle apu. Tumi aphrang si itum thipi ken ke tovar. Tovar longle pulote itum ke kasiksak lelo. Lapen puda itum Tarapung arat ke itum ke Arleng angse. Dak ke bangso chiju jipinlo. Itum ke Karbi binong angse lo. Lasi nangchingjinso pen nelitum akemang nangpachun pi asonte pusi, kethe keding do aphan, kenangsot kechun neli kangtung ba, kepachini ke lahelo. Lapen ning thelo, nelitum ke chesong bom lang, jongsi tovar nangpachun pi pulo tangte, nelitum akar-i ke lahelo. Chorolo nelitum ke organize lake. Amuk amuk political leader kali nelitum aphan, political wing kali nelitum karjap kali. Nelitum methang la Tarapung arat atum kechelat keheno. Nelitum chetheklonglo, kesung chepon lapen labangso adak nelitum kecharchong pon pen lok si nelitum kedam nang. Gari kave apor ajoine, gari chema chechelat un-e. Laso ajoine pu masi nelitum rong arat atum pen nelitum chethan nelitum rong krehini an nelitum cheparjusi pini labangso protest nangkok adim abang ke lahelo. Nelitum atovar nangpipo pu kedamtang MP tame nelitum aphan chechak nanglo. Lapen CM tame chechak tekanglo, rot ahem pen vangsi. Arbeng kedo rot ahem pen vangsi ladak Dherla Tokbi arong along nangsulo. Sitame labangso ahut tame nelitum aphan chechak. Chiklo jongthong angbong pitangdetji pu. Panjan along along-e kesom ke, non anke kethu thupo. Along-e kekli thupo. Lapu-an sitame nelitum aphan chechak nangji ason. Lapen kedamtang ningkan pho an plenglo MLA tame. Nelitum aphan thangnat atovar aphan avedetlo. Hospital aphan avedetlo. Lapen akaprek kaprek a-facility nelitum aphan ongdung ave. Lapen adunthu abang ke nelitum aphan non jong kelikji aphrang angbong tame Pobitro Rongpi tame nelitum thang akachechak ave, nelitum chetheklongle. Lapen aphrang alang ningkan pho do-etlo sitame nelitum aphan thang kachechak ave. CEM tame nelitum Karbi arat kalidet ma. Alangsi ahemphu lo ke Karbi Anglong aphan, council aphan ke. Tangte nelitum Karbi arat kalidet ma, Tarapung rong krehini arat. duk kesung itum chinine ma. Alangli ke rot ahem ke vang nangse. Tangte nelitum rot ahem do ma? Keso kacheponji aphan. Lapusi nelitum ke rong kre-ini arat chelangsi pini nelitum ke kepupe. Amuk amuk a-political pu nelitum chipupe pin pen. Nelitum rong hoi pensi chiche organize si nelitum thurjok pen. Nelitum rong asar pen le ke-organize kali, ta hala pu pen le ke-organize kali. Nelitum rong isi. Amut amar ke hemcher hemplak nelitum chingvai pensi labangso asong a-committee ason peplangsi nelitum pini dharna do nangkok. Nelitum tovar asong ajoine si nelitum karjap. Hospital, tovar, lapen network facility, lapen current facility. Nelitum aphan prapjin pen nelitum aphan nangpiji aphansi nelitum kademand. Lapen jongsi nelitum aphan peplengple pulo tangte, nelitum la anvet adharna kalilang. Ha council athengno ta nelitum arjap dam-i. Nelitum chesiklo la sami. Tangte alangli, jasemet pet alangli non la election ke aphrang, aphrang la, ningkan pho aphrang alangli election ke India sang, Nelitum aphan mepik hangjang, tovar ke neli klemdetji. Nelitum abang ke chak ajoine pensi nelitum Tarapung along longni a-polling kami upper lower nelitum Pobitro aphan nelitum pihaidetlo. Lapen neli mata kapihaidun abang pulo. Lapen pini anta neli alangli alongsi do. Bonsitame nelitum aphan nangkerat, nangkerap, nangkelangplot ajoine pensi nelitum chesongbom alang. Lapen nelitum ingtonte, nelitum arjap bomji. Labangso tovar longle tik, nelitum sangse. Ningthelo, MP Horen Sing Bey Ronghang, alanglitum nelitum aphan kechak pen tovar prapjin pen nangpi nangji, lapen nangklem pivekpo puta nelitum aphan theklongle. Totally nelitum theklongle. Rat atum chinipet, nelitum theklongle. Nelitum theklongle, theklongle.